Нөрүөн эрги күндү көмүс истээччим. Эйиэхэ анаан мин Василена Шарина, Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон кэпсээнин Үчүгэй үөдүйээн диэни ааҕыахпын баҕарабын үчүгэйдик сиһилии истэн көрөөр. Үчүгэй үөдүйээн Үчүгэй үөдүйээн баар үһү, инитэ куһаҕан ходьугур баар үһү, иккиэйэхтэр үһү. Арай бу инибиилэр утуйан баран уһуктубуттар. Үчүгэй үөдүйээн турбут, Хараҥа түүн ийэбэр хараарбатым буолуоҕа диэн хары далай уутунан хастыы анньыммыт күөх түүн ийэбэр көрбөтөҕүм буолуоҕа диэн күөх далай уутунан көҥү анньыммыт. Аһаабыт, сиэбит, тыҥ хатыытын саҕана тыһы кыыллыы барбыт. Үөҕүл-дьүөҕүл саҕана үөҕэс кыыллыы барбыт. Таҥара саргытын саҕана тайах кыыллыы барбыт. Бууру муннутунан, эһэни тибэҕэйиттэн сиэтэ, тайаҕы таныытыттан сиэтэ, бөрөнү бөртөлөөҕүттэн сиэтэ барбыт. Куһаҕан ходьугур тахсан дьиэтин таһын күрдьэ турбут, үөһээ халлаан диэки көрбүтэ сэттэ кыталык эккэлэн эргийэн эрэллэр эбит. Нойоон, куһаҕан ходьугур, үчүгэй үөдүйээн убайыҥ барбыта дуу, баар дуу? Биһиги түһэммит оонньуохпут-көрүлүөхпүт этэ. Эдьиийдэр, эдьиийдэр, түһүҥ, түһүҥ, оонньуохпут, күлүөхпүт. Үчүгэй үөдүйэн, убайым барбыта, барбыта. Түһэн тиийэн кэлбиттэр, оонньообуттар, үчүгэй үөдүйэн, уоттааҕытын тыаҕа таһаарбыттар, тыатааҕытын куокка киллэрбиттэр, оонньообуттар, үҥкүүлээбиттэр, имнэрэ сүтүөх буолбут, үөлэһинэн көтөн тахсан барбыттар. Куһаҕан хочугур холумтаныгар уотун үрэ сыппыт. Үчүгэй үөдүйээн көтөн түспүт. Куһаҕан ходьугур биир да үлэтин үлэлээбэтэх. Ынахтара маҥырыспытынан, сылгылара кистэспитинэн тураллар. Маһын мастаабатах, ойбонун алларбатах, дьиэтин таһын күрпэтэх, уутун баспатах, дьиэтин таһа хабыс хараҥа. Тоҕо үлэлээбэтиҥ ноҕоо? Утуйан хаалбыппын, утуйан хаалбыппын. Кэтэҕиттэн аһыттан сыа тардан ылан таһыйбыт. Ааттыыбын убаай диэбит уола. Онуоха быраҕан кэбиспит. Сылгыларын ынахтарын аһаппыттар, бэйэлэрэ аһаабыттар сиэбиттэр, утуйбуттар. Сарсыарда туран үчүгэй үөдүйэн бултуу астыы баран хаалбыт. Куһаҕан ходьугур күрдьэҕин тайахтанан баран сэргэни өрө көрөн турбут. Көрдөҕүнэ, бэҕэһээҥҥи сэттэ кыталыга эмиэ эргийэн эрэллэр. Куһаҕан ходьугур, нойоон, үчүгэй үөдүйэн убайыҥ бултуу-алтыы барбыта дуу, баар дуу? Куһаҕан ходьугур, убайым барбыта, барбыта, түһүҥ, түһүҥ, бэҕэһээҥҥи курдук оонньуохпут, үҥкүлүөхпүт, көрүлүөхпүт. Түһэн тиийэн кэлбиттэр. Уоттааҕытын тыаҕа таһаарбыттар, тыатааҕытын уокка киллэрбиттэр, үҥкүлээбиттэр, оонньообуттар, иннэрэ сүтэн хаалбыт. Нойоон, убайгар этээйэҕин, күннэтэ кэлэн оонньуур буолуохпут, диэбиттэр. Эдьиийдэр, этиэм суоҕа диэбит. Үөлэһинэн көтөн барбыттар. Уол уотун үрэ сыппыт, убайа көтөн түспүт. Күнү-күннэтэ хайдах буолаҥҥын үлэлээбэккин диэбит. Утуйан хаалбыппын убаай диэбит. Кэтэҕин аһыттан сыа тардан ылбыт, иэнин хастаабыт. Ааттыыбын да убаай диэбит. Үлэтин бэйэтэ үлэлээбит, аһаабыттар, сиэбиттэр, утуйбуттар. Сарсыарда туран үчүгэй үөдүйэн, үлэҕин үлэлээминэ эмиэ сытаар эрэ, сөрөн диэбит. Тахсыбыта буолан баран былахы буолан дьиэ ааныгар сыстан турбут. Куһаҕан ходьугур тахсан сэргэни өрө көрөн турбут. Сэттэ кыталыга кэлэн эргийэн эрэллэр эбит. Эдьиийдэр, эдьиийдэр, түһүҥ, түһүҥ, оонньуохпут, күлүөхпүт. Үчүгэй үөдүйээн убайыҥ баар дуу, суох дуу, бултуу-алтыы барбыта, диэбит. Андаҕатан-андаҕатан бараннар түспүттэр. Оонньообуттар, ортолуу үҥкүүлээн эрдэхтэринэ, үчүгэй үөдүйэн биир бастыҥнарын үрдүгэр түспүт. Алтата үөлэһинэн көтөн тахсан барбыттар. Түүтүн үргээн ылбыт, үчүгэй дьахтар буолан хаалбыт. Били түүтүн үчүгэй үөдүйэн кистээн таһааран тиккэ ыйаан кэбиспит. Дьахтар оҥостон олорбут. Биир сарсыарда туран үчүгэй үөдүйэн бултуу астыы баран хаалбыт. «Нойоон!» диэбит били дьахтара. «Мин түүбүн көрөҕүн дуо?» «Саҥаас, көрөбүн!» диэбит. «Төһө манньаҕа ылан биэриэҥ этиҥ?» Саҥаас, баҕалаан, хомурдуостаан, үөннээн, чиэрбэлээн, уу кыыстаан кулу. Биир түктүйэ тухары кини көрдөөбүтүн курдук үөнү күрдьэҕин сыыстаан аҕалбыт. Уол саҥаһыгар түүтүн аҕалан биэрбит. Саҥаһа түүтүн аннынан баран халлааҥҥа көтөн тахсан барбыт. Куһаҕан ходьугур били үөнүн дьиэ муҥунан кутан кэбиспит. Баҕа көтүөкэлээтэҕин аайы «Оо, бүтүкэс! У-у, батакас!» дии оонньообут. «Алааты үчүгэйиин!» диэбит. Убайа кэлэн түспүт. «Нойоон, бу туоххунуй?» диэбит. «Убаай!» диэбит. Саҥаһым сыыстаан биэрбитэ. Туох иһин итигэстээн биэртэй? Түүтүн булан биэртим. Ол манньабар сыыстаан биэртэ убаай. Бу күн анныгар маннык үчүгэй баар да буолуо дии санаабаппын. Эн даҕаны көрдөххүнэ үчүгэйэ суох дуо диэбит. Саҥаһын ханна баарый? Түүтүн анньынан-анньынан баран халлааҥҥа көтөн тахсыбыта. Үчүгэй үөдүйээн куһаҥ хочугуру таһыйбат, тыынан эрэ орторбут. Кини алла-дулла кутуруктаах араҕас атын миинэн баран үөһээ дойдуга көтөн тахсар. Сатыы былыкка тахсыбыта син сирдээх-уоттаах дойду буолла. Биир туруорбатах дьиэҕэ сылгы чыычааҕа баар биһиктээх оҕону бигээн эрэр эбит. Үчүгэй үөдүйэн көтөн түспүт. Били сылгы чыычааҕа соһуйан чии-чии дии түспүт. Били чыычаах тыллаах буолбут, үчүгэй үөдүйээн, дьахтаргын батыһан кэллиҥ дуу? Эн бааргын биллэҕинэ, туох да иннигэр кэлиэ суоҕа. Кырынаас буол. Оҕотун биһигэр киир. Оҕотун тэһитэ кымаахтаа, оҕо иэрийэ-иэрийэ ытыаҕа. Онуоха сүрэхтээх киһи кэлиэҕэ даҕаны диэбит чыычаах. Били эппитин курдук, үчүгэй үөдүйэн, кырынаас буолан оҕотун биһигэр киирбит. Оҕону тэһити кымаахтаабыт, суптурута ытырбыт, сэттэ кыталык тиийэн кэлбиттэр. Били дьахтар түһэн кэлбит, оҕотун биһигиттэн ылбыт. Оҕом хайдах буолан ытаатаҕай диэн баран эмиийин эмнэрэ олорбут. Үчүгэй үөдүйээн били дьахтар үрдүгэр түспүт, түүтүн үргээн ылан уоттаан кэбиспит. Дьахтара хабырыттан-хабырыттан баран өлөн хаалбыт. Дьэ, үчүгэй үөдүйээҥҥэ иэдээн буолбут. Өссө үөһэ көтүппүт, Үргэл тойоҥҥо тиийэн кэлбит. Үргэл тойон кыыһа Үргүүр кудаҕан, аҕыс атахтаах алтан араҥас үрдүгэр үрүҥ көмүс тоһоҕоҕо аҕыс быласаалай солко аһын эрийэ кэбиһэн баран, кыһыл көмүс тарааҕынан тараана олорор эбит. Үргэл тойон кыыһа Үргүү кудаҕан, эйигин ыла кэллим. Симэххин таҥаскын, энньэҕин сэтиигин оҥостон олор, диэбит. Талах кымньыы төбөтүнэн таптаан ааспыт. Ый тойоҥҥо көтүтэн испит. Ый тойоҥҥо тиийэн кэлбит. Ый тойон кыыһа ыйдаҥалаах удаҕан аҕыс атахтаах алтан араҥас үрдүгэр үрүҥ көмүс тоһоҕоҕо аҕыс былас аалы солко аһын эрийэ кэбиһэн баран кыһыл көмүс тарааҕынан тараана олорор эбит. Ый тойон кыыһа, ыйдаҥалаах удаҕан, эйигин ыла кэллим. Симэххин, таҥаскын, энньэҕин, сэтиигин бэлэмнээн олор, төннөрбөр ылыам, диэбит. Талах кымньыытын төбөтүнэн таптаан ааспыт. Аны күн тойоҥҥо көтүтэ турбут. Күн тойоҥҥо тиийэн кэлбит. Күн тойон кыыһа күөгэл удаҕан аҕыс атахтаах хараҥа сүрдүгэр үрүҥ көмүс тоһоҕоҕо аҕыс былас аалай солко аһын эрийэ кэбиһэн баран кыһыл көмүс тарааҕынан тараана олорор эбит. Күн тойон кыыһа күөгэл удаҕан эйигин ыла кэллим. Көрүөх бэтэрээ өттүнэ этэн баран эҕирийиэх иннинэ барарга оҥостубуттар, айаҥҥа турбуттар. 80 атыыр үөрэ сылгыларын, 90 хотон ынахтарын үүрэн илдьэ барбыттар. Ый тойон кыыһыгар тиийэн кэлбиттэр, сүөһүлэри, астары, үптэри, баайдары барытын илдьэ көһөн барбыттар, үс дьахтарын кытта айаннаан испит. Сыһыыларыгар киирэн тиийэн кэлбиттэр. Киһилэрэ «Саһыл айалааҕым» диэн баран куота сүүрэн хаалбыт. Били өлбүт дьахтарын сулбу тардан ылан илдьэ кэлэн айан суолун ортотугар бэйэтин таҥаһын таҥыннарбыт, тэллэҕин тэлгээн кэбиспит, ыҥыырын сыттыы уурбут, дьахтарын сытыарбыт, суорҕанынан сабан кэбиспит, атын тииккэ баран саһан хаалбыт. Дьахталлар айаннаан, куохатан тиийэн кэлбиттэр. «Тыый, доҕоор!» дэһиспиттэр, сирэй-сирэйдэрин утарыта көрсүбүттэр. «Эрбит өлө сытар!» дэһиспиттэр, ытаспыттар. Күн тойон кыыһа күөгэл удаҕан ыйыталаабыт. Үргэл тойон кыыһа үргүүк удаҕан өлбүтэ хас сыл буолбут киһини тириэрэр буолаҕын. Өлбүтэ үс сыл буолбут киһини сибилигин уҥа сытар киһи дьүһүнүн курдук оҥорорум диэбит. Ый тойон кыыһыттан ыйыппыт. Өлбүтэ хас сыл буолбут киһини тириэрэр буолаҕын. Өлбүтэ үс сыл буолбут киһини сибилигин утуйа сытар киһи дьүһүнүгэр дылы оҥорорум. Онуоха күн тойон кыыһа эппит: «Мин өлбүтэ үс сыл буолбут киһини субу туран сүүрбүтүнэн-көппүтүнэн барар гына оҥорорум» диэбит. Үргэл тойон кыыһа үстэ үрдүнэн көппүт, уҥа сытар киһи дьүһүнүгэр дылы буолбут. Ый тойон кыыһа үстэ үрдүнэн көппүт, утуйа сытар киһи дьүһүнүгэр дылы буолбут. Күн тойон кыыһа үстэ үрдүнэн көппүт. Утуйбутум дуу, уммутум дуу, үчүгэйиин диэн баран туран кэлбит. Дьахталлар эрбит буоллаҕа диэбиттэрэ дьахтар буолан хаалбыт. Соһуйбуттар даҕаны, куттаммыттар даҕаны, сааппыттар даҕаны. Үөһэ дойдуларыгар көтөн хаалбыттар. Үп даҕаны, ас даҕаны бука барыта орто дойдуга хаалбыт. Үргэл тойон кыыһа хаарыан баайбыт хааллаҕын даа, төннүөҕүҥ диэбит. Күн тойон кыыһа туох даҕаны иннигэр төннүөм суоҕа, мин аҕам сүөһүтүн биир сыллааҕа уурбута эрэ, онуоха төннүөм дуо диэбит. Үөһээ дойдуларыгар көтөн бара турбуттар. Үчүгэй үөдүйээн, били, кыргыттар баайдарын ылан, дьахтарын ылан, дьахтарын тириэрэн, хааллаах оҕотун ыҥыырдаан, илин өттүгэр үүрүүлэнэн, кэлин өттүгэр сэтиилэнэн, ойоҕос өттүгэр ындыыланан, хонноҕун иһигэр дьахтарданан, бар дьонугар иэримэ дьиэтигэр тиийэн кэлбит күн бүгүтүгэр диэри байан тайан олороллор эбитэ үһү. Чэ оҕолоор, хайдах, сөбүлээтигит да кэпсээни? Үчүгэй үөдүйэн үчүгэй, үчүгэй дии санаатыгыт дуу, куһаҕан дии санаатыгыт дуу? Үчүгэй үөдүйэн диэн кэпсээни төһө сөбүлээтигитий? Ханнык кэми өйдөөн хааллыгытый? Үчүгэй дуу, куһаҕаны дуу? Аныгыскы кэрсиэххэ диэри.